Sesuai dengan kepribadiannya, urang Minang jarang manyatokan sesuatu secaro gamblang, secaro terbuka atau to the point istilah kerennyo. Nah, kalau baitu, urang awak ko ndak praktis mah, Datuak. Mungkin. Tapi nan pasti urang-urang Minang adolah urang idealis, urang kayo dengan imajinasi nan mautamokan raso, sahinggo malu dan tenggang-manenggang dijadikan standar moral. Inyo maukua sasuatu nan nampak dengan nan tidak nampak. Di sikolah kurek budi tatanamnyo. Aratinyo, pribadi urang Minang tertutup, batua. Makin jauah talampoknyo sasuatu, makin tinggi nilainyo. Dan naluri manusia ingin mancari nan tasuruak itu.